Mortelecom iha duni ofertas nebe furak iha tinan rihun ruasan nolo resin har. No agora iha ofertas nebe furak letan. Ho, ai, beksa, super light. Manan minutos san nolo gratis, hori kualia. SMS san nolo resin lima. 0.5 megabyte ba internet. No SMS Facebook lima, hori atualiza itene perfil. Timor Telecom, ita hotu nia ligação. Solução e aí tem a ligação.